Maikanem Apilin. Tinapalabas plano ni Don Simon ti tumapog iti politika. Iso akayat na agayemen dagiti tattao iti ili ti San Isidro. Nagiwaras da iti noodles kas kada sardinas. Ken kunana pay nga da organisasyon abuangayon na para iti pagsayaatan dagiti tattao. Mayatan met dagiti nakasarsarita na tattao may papan iti dayta. Iti sabali a bangir nagsarsarita da Don Rodrigo ken Victor may papan iti ina ti baro. Impakita ni Victor ti ladawan ti ina na kini Rodrigo. Nasdaw ti Don iti pan nakakita na iti ladawan ti ina ni Victor. Gaputa isumot gayam tay Maria Elena ang nakarelasyon na idi. Impakam muna da ito'y kini Carlota nga asawa na. Itagagayem at tuwin tituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Apilin. Carlota, pangasim, maawatan na kuma. Saan ko mangagsaksakit tinagam mo? Rodrigo. Anak ko ni Victor. Kat agtalinaidlat ta kumakadata. Saan ko mangagbaliw ti pamatag mo kan kuana, Carlota? Di ka kumaagbaliw iti panakilangan mo kan kuana. Gapoy ti daytoy anay pudnok kan ka. Oray asino nga asawa. Masakitan, Rodrigo. Ngam di kagdanak. Saan nga agbaliw ipan nakilangan ko kini Victor? Saan? Oh, agyaman ak, Carlota. Agyaman ak unay taman nakaawat ka. Ha? Andag tok-tok-tok itiri daw ti silid ko. Ni nga tama ng talya? Ang mga naday bagana. Ha? Sir? Da kayo matgayam? Wen, mabalin ti umanag? Wen, sir? Umay kayo? Agtugaw kayo iti kamak, sir? Victor, saan nagkadi ang makasingakan ka? Saan, sir? Mabalin kadi akitaag manen tiladawan ti inam? Wala, sir. Ato yun, sir. Wen, ni Maria Elena talaga daytoy. Iso, kat anak na ni Victor. Sir, Anak mi ni Victor. idi pa larabi aming mingmingan nyo tiladawan day dinanang ko, Victor, iho. Sayang. Ad-adda kumapay ti kinaragsak ko, no si bibiyag ti inak. Victor, aday bagakan ka. Anya day ta, sir? Daytoy aladawan. Kat iso ni Maria Elena ang nakarelasyon ko idi. Ha? Ti inam ani Maria Elena. Kat iso di nakarelasyon ko idi. No kasta. Da kayo idi, jay ko na ni Mang Ignas. Ang nagpayan na abak nang. Kat iti pan nagawid na. Masikog gayam. Sa idi nagpasngayan. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Pimusay matan. Wen, Victor, iho. Anak ka, Victor. Anak ka.
Isumit lagayam anak kalaglag antirik nakin ka, iho. Kat sipod nagnaid ka diti balay. Naragsakak meten. Nagpaiduma aragsak ti marikriknak. Sipod dimteng ka diti balay. Sir, Victor, iho. Agyaman ak. Tapi nagtumpong na tati Diyos. Ma'am Carlota, adto iti inuman niyo a Diyos. Impatimplak kini manang talya. Victor, Nakita ka nga may sa dito hardin. Nakatugaw ka dito eh. Kat kaslada pang panunutin niyo. awan ti pampanunod, Victor. Awan. Ma'am, pakawanan na ka. Sorry. Nang isang bayak samatan iti pagparikutam. Anya? Ma'am, ibagayo lang no kaya't yun na pumanawak dito balay. Taitamot lang. Pumanawakon. Agsubliak lang ni Jayan ni Auntie Ella. Saan, Victor? Awan imbagagak akasta. Kan imbagak aya ang pumanaw ka. Saan? Ma'am, Victor, masairak ngamin. Gapot apulos, ajak na ikan ti asawak, iti anak. ma'am, No ba'y kasta? Maawatak ti amin. No apay ang nagluko iti ti asawak. Katsika, tibungan na. no kasta? Amo yun, ma'am? Juan, anak da ka da Rodrigo kan Maria Elena Monteverde. Ma'am, Namdi kag danak, iyo. Gaputa saan nga agbaliw ti panakilangan ko kan ka. Napatag kan kanyak. Tasipod pa'y adda ka ditoy. Impatag kan. Imbilang ka akas kamang ti pamilya. Wano kas anak. agyamanak, ma'am. Victor, talaga ka ding awanan tinam. Wen, ma'am. Maladagak pa'y laidipin mo say. Malidayanak para kan ka, iho. No pa'y kasta. Ipatag ka kaspod no nga anak. Agbalinak kaspod no nga inam, Victor. Agyamanak, Ma'am Carlota. Agyamanak unay. Victor, iho. Awan basol mo iti basol tinam kan ti asawak. Iso arumbang nga ipatag ka. Nang runa kat awan gayaman tinam. Agyaman nagtaman nakaawat ka talaga, Carlota. Agyaman maaklon mo lata ni Victor. Juan, apay ko maadyak maaklon. Kat no napatagan ni Victor kanyak, sipod ka anda na ditoy. Among Rodrigo, nanakam nga ubing ni Victor. Nasingpat. Iso ama ay ayo akan ko na. Carlota, Iso matlagayam nga iti umuna apan nakakitak idikan ko na. Kat nadlaw ko nga agkakaingas kayo. Malagip mo, iti aldaw ti kasangay mo. Nga adda na angay dito'y aramramba. Kat inimbitaram ni Don Simon agayam mo. Juan, Carlota, malagip kon. Ni Victor tay kadwada iti nga ubing. Juan, malagip kumatay ta. Isumet lagayam anak ko nam iding agkakaingas kami adwa. Tasyak met gayam ti amana. Uray anya nga ang gulo. Talaga nga agkakaingas kayo, Rodrigo. Carlota, Katnam na maam. Ipatag ko ni Victor. Nang runa kat pimusayan ti inana. Kaasiman.
Agyamanak. Mangangay tayo iti basit aramramba. Tarambakan tayo ti panagtumpong ti dalan nyo nga agama. Anya? Juan Rodrigo, ibagam ijay rancho tamang partida iti baka. Kat agrambak tayo. Apong Macho! Apong Unang! Apong! Victor, apog! Ada ka? Una apong! Nembag na oras yun? Ay, kastamot apog. Ay, kumusta kan? Ay na, tumaur ka, apog. Ay na, Agyaman na kapong! Ni Apong Macho! ay napanangayo, apog. Ay, Apong! Imayak! Gapot papaya banda kayo damamakan, papa? Ay na, talaga adakkel tinagbal. Ha? Anya tay imbalikas mo, apog. Papa, kan mama. Wala pong! Papaya banda kayo da papakan, mama? Ay, mama, kan papapay gaya man ti awag mo kada sa Rodrigo. Kan Ma'am Carlota. Gapot papakmot gaya mi Sir Rodrigo, Apong! Iso ti ama! Ha? Wala pong! Ni Sir Rodrigo ti pudno nga ama! Dayta ti pudno, inaon nang, Ama Macho. Ket agyaman na kada kayo. Tanodiga po kada kayo. Saan kuma nagsabat ti dalan mi nga gama. Ay, kinapudno na, sir! Sir, Nasarakak ni Victor iti igid ti dakla karayan. Awan puot na. Inasikasok iti husto. Aging ga iti nakapuot. Inyawid ko iti kalapaw me. Ken gapo tawan ti naranyag ang masakbayan na kada kami. Imbaon ko dito tapno agpaay ijay rancho. Ket maisaganaan na kumati masakbayan na. Anya? Saan ko apudno nga apo ni Victor, sir? Nasarakak lang iti igid ti karayan. Natnagkano iti disuor. Ken ado ti garumyad na iti daydi agundaway. Sakit adda sugat ti kanawan asaka na. Inagasa ni bakit ko? Kastagayam. Ngem apay. Iti anya agapo anat nagiti disor. Ay, isuntulaan ti mangisalaysay kada kayo, sir. Mala, bayam. Takasaritak to ni Victor may papaniti day tabanan. Ket agyamanag iti idadar ayo, Ama Macho. Agrarambak tayo. Ket mangyawid kayo tumeten iti karnit baka ken daduma payamakan. Ken ikan kayo pa iti kwartayo. Ha! No, di yung tumot nyamin kaya ti agnaid dito'y ayan me. Wino, oray lako may di asyenda ti pagnaidan nyo. Ay, awan parikot kada kami kiniunang iti ayan me, sir. Mayat met ijay. Ken masakupan nyo pa'y laday jay adaga. Isu nga awan latta ti parikot, sir. Ala, da kayo ti makam mo. Agrarambak tayo, Ama Macho. Di kayo kumagbabay. agpakada kami sa Rodrigo. Amang ano masip ngatan kami iti dalan. Apay, di yo kaya ti umyan dito'y? Ay saanon, sir? Bueno, mabit lang. Tamangayabak iti sumagmamano alalaki. Tay tulod da kayo. Ado ti yawid yo, ket di yo amin mawid. Ay agyaman kami, sir. Nang runa pa'y nga rod, ket sumalog kayo, mat. Adayo, ti pagnaan nyo. Ay kabaulan mi, sir. Awan pagdanagan nyo. Aganad kayo apong unang, apong Macho. Umay kayo sarsarong karan, ha? Wan, apo. Ay, di ka mangliplipat, apok. Wen, apong Macho. Palubusam ida, Victor. Masipngitandan. Hintayo, Apong Macho! Ay, agpakada kami nga ruden, sir. Sige, agan-anad kayo iti dalan nyo.
Kumusta itan, iti asyenda, Simon? Amangan matnubaybayan, titaltal kam unay at tao. Saan? Natalag kan tumatlaunay kan kuana. No idi pa ila kumangamin asyak tinangyawatam iti dayta trabaho. Di mayat kuma. Apay, amom tiag trabaho iti talon. Nagkunangamin nga agtrabaho ah. Saanan? Bay amon na ni Ela ti mangimaton iti asyenda. May salang mo bay, hanggang kabalan na. Ibagaman tipod no kanyak, Simon. Adda ka di panagayat mo kan ni Ella? Agkuri manan ti kinadimonyo ti panunot mo, Anita. Agdamdamagakla. Sumardeng kan. Nawan tinasayat nga ibagam adaywan nakon. Papa! Papa! Aday pakita ka na kayo kini mama! Anya day tayo, iho? Kasla naragsak ka unay, ay. Nakapasakit ti exam, papa. Mama! Talaga asaan na malapdan ti panagbalin ko a soldado. Ha? Wan, papa. Nakapasak, papa. Mama! Agbalinak to a soldado. Sumre ka ko ni ti PMA. Talaga ka di aday tati kayat mo apagbalinan, Victor? Wan, mama. Mayaday ukan to kada kami kini papam, iho. Bay amon, Carlota. Isuti kayat na. Suportaran talayangan. Lando, talaga asan na malapdan ti panaggraduar mo? Apay ko mamalapdan nga eh. Kalkalpas manin ti panagpractice yung agraduar. Iti pa na nga na iti diploma, iti stage. Kan iti pa nagmarcha. Mapadas mong tumata graduar ami. Third year high school ak pailaan. Apagbit lang orahin titawan. Madamdama, aggraduar kan tumat. Sa bagay ita pailaan Lando, kablaawan kan. Agyaman na kami. Maragsakan na para kin ka. At dapat pamadayo ang maawat mo, iti pa naggraduar mo. Uwin, orekas ka sana. Adamot maawat ko pamadayaw. Day talang, tadak iti udi. Oray dakkel abanagin dayta. Maragsakan ak para kin ka, Lando. Kablaawan da kay ti panagturpos mo, Victor. Maragsakan kami para kin ka. Naggraduar ka ti high school, ket addapay na awat mo pamadayaw. Wan, papa. Ket isagot ko kada kayo ti medalya na awat ko. Da kayo kini mama Carlota. Victor, iho, at damat isagot ko kan ka. Awatam da ito'y akahita. Ha? Kwentas dayta, anak. Dua kwentas ngagpadpada. Isagot mikin ni papam para kan ka. Apay adwa, mama. Una, para kan ka dayta. Mabalin mo mat nga isagot ti may sa akwentas, iti agbalin to nga asawam. Wano iti kaayan-ayan mo, iho. Ha? Makaamukan. Napatag kan na balor dagiti akwentas, iho. Iso ati pangisagutam iti may sa. Kat iti talaga akapkap na kam a babae. Wan, mama. Mala, agrambak tayo. Gapo iti daytoy a panaggraduar mo, iho. Adot isa nga ili tayo ita. Imayda a makipagrambak kada tayo. Asinon to ti pangisagutan ni Victor iti may sa kwentas. Ngayon sagot da mama na Carlota ken papa na Rodrigo. Gagayem. Di uliwan na denggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Baclay. Direksyon Jun Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon.
may kanam, apilin,